Hapo, how are you? Fine. Yeah, fine. Ĩndĩ cameraman wĩthaa na thĩna mwaũ? Ĩthaka jana kwetu nĩ twĩkĩte smart. Ah, ona kapoa. Ona kapoa sana. Ah, nĩ nasũvĩku. Msalimiane, leo ni siku ya wasichana, ladies. Kila mtu asalimie mama yake kama anamjua. Nye nĩtawa Purity Mwende, kuma Kĩmutwa. Yes. Nĩkethie inyakwa evu kwa Mwau. Nĩkethie ĩthe yakwa e vaa Athi River. Mwaitũ wakwa. Yes. Na brother akwa e mũsyĩ na sister akwa. Oh. Very good. Purity. Yes, kwa Vonza. Nye nĩtawa Helen Ndanu, kuma Kitui kwa Vonza. Nĩkethie inyakwa evu mũsyĩ. Etawa ata mathe? Angelina. Angelina. Ya, na ĩthe akwa e Mwingĩ wĩanĩ. Ati? Inyakwa kwa Vonza ĩthe akwa e Mwingĩ? Ĩĩ, wĩanĩ. Wa? Na sister wakwa e Ilovi. Sister akwa etawa ata? Esther. Esther. Ya. Aha, mambo? Poa sana. Aha. Naitwa Yolanda. Hujui Kikamba? Kikamba tatizo kidogo. Ongea yenye unajua. Hiyo ndio tamu sasa. Hiyo ndio inabamba. Naitwa Yolanda Kavindu. Nena Kikamba kĩla wĩsĩ. Nena Kĩkamba kĩla wĩsĩ kwanza kana. Nĩkyo kĩseo. Kĩkamba kyu nĩkyo twenda. Nĩ wa Yolanda Kavindu, kuma Utawala. Na mam e Utawala. Na nenda ũkethĩa shosho wakwa e Masaku. Etawa ata shosho waku? Etawa Kavindu. Priscilla. Kũu etiwe take? Na brother wakwa wa Utawala na kila mũndũ. Na kila mũndũ. So, wĩ born town, wĩ born town ya Utawala? Kĩkamba ndwavundĩw'e mũndũ kana no kĩla kyaku wa inya waku aineena? Hiyo tu yenye nasikia kwa nyumba. Kũu ũkĩte kĩ? Na kũu nĩ Kwitũ FM. Kwĩ kwa Kamba. Unafanya nini huku sasa? Production, na pia nafanya voice overs pia. Oh, pia voice overs unazichamba, kuzichamba. Oh. Leo Woman Crush Wednesday nilikuwa nauliza hivi. Katwambe na Purity. Is there a lady you admire in this nation or this world? Kwĩ mũndũ mũka wendaa kwasya, "I want to be like this when I grow up." Because you are still growing, I know. Evo. Oh. Who's your woman role model? Ti lazima kethe mũtangasi, but o mũndũ mũka wĩkĩte kĩndũ duniani. Ũkethĩa you can admire, this is the level of a woman or the type of a woman I want to be. Okay, nye tase interest yakwa mũno yendete ũtangasinĩ. So nimekuwa nikiadmire Lulu Hassan. Oh, Lulu Hassan. Yeah. Kũu kakwata, ũ Hassan wĩ nake? Nĩsyo onthe natangasi. Ũ Hassan ndinake, lakini no amanthe. Kũu kakwata mũndũũme mũtangasi, mũseũvya combination. Nesa vyũ. Umekuwa, yani ũkavikia level ũkesa kwĩthĩa wona national TV ũisoma news. Kĩla mũndũ ũkethĩa no kwĩsĩ, you'll feel good. Very good, actually. Nĩwĩkĩte research ĩũlũ wake? Si sana. Actually, tase nĩmwona. Nũndũ nĩthĩtwe ngyenda mũno ũtangasi. Okay. So ile tu kũmwona, kuona ũndũ ũkũ present news. Vile tu anakaa presentable. So I really Hata vile anavaa. Kabisa. Oh, ũcio endaa ũtw'ĩka Lulu Hassan. Ũkona tũnengie ka sentence kamwe ka Lulu Hassan. Ndwenda kũtw'ĩka mũndũ ũtesĩ ũndũ nena. No, kũtũtavya ũywe. Eka ũcio ũngĩ, we, unataka kuwa kama nani? Mi nataka, nye nenda kwĩthĩa ta Wavinya mwĩĩtu wa Mũthiani. Wĩthĩe wĩ nena nesa. Ĩĩ. Na mwĩwie kuma nĩ kana, nenda kũtangasa. Okay. Yeah. Na no mũtutanĩtye. No mũtutanĩtye naku. Mi ningependa kukuwa kama, na admire Betty. Betty Kyalo. Kwa utangazaji na pia kwa biashara. Yani, unataka maboyfriend wengi? Boyfriend hapo? Hapana, namuadmire kwa skill yake ya utangazaji na biashara. Na ni mfanyi biashara mzuri sana sekta ya beauty. Beauty. Haya, wewe? Mimi. Wewe ni mtu wa changanyikiwa. Nishachanganyikiwa. Wĩkũlĩtye about role model. Nĩ Wavinya mwĩĩtu wa Mũthiani. Hei, tuenthe kũmwenda twĩke Wavinya. Mwĩso twĩka Big Mama. Na Miriam Koki. Maitonyana naitũ. So you want to be like, those are the people you admire? Yeah. Na outside utangazaji? Outside. Acio nthe maweta na atangasi. Wavinya nĩ mũtangasi, Lulu nĩ mũtangasi. Rongeasi ata. Betty, bado ni mtangazaji. Outside? Outside. Ve Mũtonya kũadmire ũtw'ĩka andũ mate ngalĩ ata? Mwenda ũtw'ĩke Wavinya ũ ngavana? Nyie about politician. No. Nyie nĩ, yani role model wa vunza. Nĩ Sister Faith. Sister Faith no? Nĩ pastor. Wava? Wa Makueni. Ai, ĩndĩ ũ kwenda ũtw'ĩka pastor no? Ti kũtw'ĩka pastor. Wangũlya role model. Aeka ata? Ti pastor. Na wona aendee syĩndũ syake nesa? Ĩĩ, enda, aendee nesa. Atwaa ngalĩ ĩva? Ndatwaa ngalĩ. Yani ndwĩsa, ndatwaa ngalĩ. Ndatwaa ngalĩ. Hey. Yo in the process. Oh, akaua. Wĩsĩ mũndũ aumaa nthĩ endete ĩũlũ. Ĩĩ, kũu we admire mũndũ wonthe. Ndeka kũadmire andũ. Ayũkĩla mokĩla ĩmwe. Ona wĩa wa ndwaka mũsyĩ wambĩasya mala ĩndĩ. Oh, by the way, kwanza, there is something I wanted to know from all of you. Tuanze na wewe. What do you admire about your mother? Yani inya aku nĩ kyaũ kũbamba. What can you copy? Vai mũndũ ndambĩa enda kwĩkala inya. Ndiĩsĩ thĩna mwĩmenea inya menyu kyaũ. Okay, inya ndienda ũtwĩka tere yakwa anyway. Lakini what do you admire about your mom? Hard work, very hard working. Very hard working. How is she hard working? Mbelezye nesa ngwati. Kwa biashara anachapa kazi kabisa. Akomaa ata saa siana? Biashara. 1 AM. Saa 1 na ayamuka saa siana? Anaamka saa 11. Wa. Anafungua kazi, anachapa kazi mpaka saa 7. Wow. What do you admire about your mom? Ona ndũnamũkethia tata. Nĩtawa Catherine Ndinda. Okay, what do you admire about Catherine Ndinda? Nda hard working and loving. Nũmwendete sana. Nĩwona aendete syana syake. Nĩwendete syana syake mũno. You want to be a mother like her when one day ukuwe we ni mtu loving? Yes. Okay. What do you admire about your mother, Purity? Nyakwa etawa Winfred Mutinda. Na nĩ business woman. Atesaa iatũ, vetawa kwa Mwau. So, nyakwa amũkaa tene, na no mwĩthĩe ona saa 9 avikie Ilovi esĩte iatũ. Saa 9 sya ũtukũ? Eh. What? Nyakwa ethaa etũmĩte. Sai nikampigia simu nikamwambia, nina thĩna wenda ngili 20. Ndembea nde nasyo. Atajituma a make sure nimeipata. So I really admire kwĩtha take mũndũ etũmĩte, kwonea syana syake hiyo love, na that evo nũndũ witũ. Wow. Rafiki yangu, what do you admire about your mom? Inyakwa etawa Angelina Mwende. Mamangu, she's caring, loving and working. Ĩla watiwe nĩ Mũnjaluo nĩwamũtavisye? Aiye, ndaĩsikanĩthya nake. Nĩnatie simu yaku yatũka kĩo. Nĩnatie simu yaku yatũka kĩo. Weka simu silent. Brian. Nĩnatie, nĩ Brian wa huku. Ngũkũlya. Nĩnatie simu yaku yatũka kĩo. Umefanya nini kutengeneza? Sijasaidika bado, sina pesa. Oh. Nũkũnĩie daddy? Ĩĩ. Wĩw'e kĩo nĩ mbesa siana? 2000. Na daddy akwĩie ũtũmĩa siana? Nĩnamũtavisye, ambĩa neteelange akwata mbesa. Juu ina function, akaniambia nivumilie. Simu yaku kĩo yendeea nokw'o, ndũkese kwona kwĩkoka ĩngĩ. Ũmũnthĩ wamũka ithũkũma sio moka mĩtino wĩthĩe watũmĩa mũndũ mbesa wrong number. Akwĩa nũkwĩsa ũkwata mbesa. Isu nĩw'o ĩthe yaku nakwĩa. No inyaku. Inyakwa. Kana nakwĩie ũkũnĩe ĩthe yaku. Ĩĩ, nũndũ nĩwe wĩanĩ. But ambĩa nũkũ make sure nĩyasova. Oh, kwĩsĩla mboyanĩ. Kwĩsĩla mboyanĩ. Akwĩa nĩũkũvoya mũno simu isu isove. Ĩĩ, mbesa sikwatĩkane. Sawa. Ĩĩ. Au bigi mama. Ĩĩ. Kelĩtu kũ nenda kasovewe simu. Ĩĩ. Ĩndĩ nĩumya 2000 va. Nengĩthĩa ikatũmĩa ĩmwe, ndũkaũtũmĩa ĩmwe. Nawe. Kana wĩ mboyanĩ? Akanyia wĩ yakwa ĩ mboya. Yakwa ĩ mboya ĩthĩa aĩvwe tene. Eh? Aĩvwe tene, akanenge mbesa. Inyake nĩ hard working wĩ ya mũũndanĩ na mboya. Inyake very hard working. Yes. 2000, 2000, 2000. 2000. Wĩ namba yakwa? What you do? Tafuta namba yangu. Okay. Ũmũnthĩ tĩ wa kĩana? Tĩ wa katatũ? Ũmũnthĩ wa katatũ. Katwelelete yaku ndo kwasi. Twĩvika Friday yethete nzauri. Niko nayo, but I want to see whether the parents will do something. Nĩwĩsĩ iwe nĩvo etu machangawa. Wĩsĩ ũya etia 20,000. Nũnenga. Nĩmekĩawa sure syavika. Shumila. Ii yake Nĩwĩsĩ yu. Atũme angĩ tondũ nĩ kũthũkũma. Pe mũndũ ngũjaribia mũrich, brother, sister, ex, boyfriend, mwanaume, hivi hivi. Ninye mũkũũ, I'm the first born. Okay. Okay. Yes. No uncles. Ango sya mũtavya ngewa sya simu. Mabinja. Nũtavisya ango. Aiye. Kũu ũnenio na inya aku na ĩthe yaku. Ĩĩ, asu melĩ. I want you to be very honest. Nũtavisya boyfriend waku? Kana ex? Kwa yu ndina mũndũ. Wanangi ndina boyfriend. Kwa twanangie syĩndũ syaku. Mwĩkio nesa namanya the kind of person I was dating. Okay. Yes. Nũndũ yu nĩnĩkĩte masabu ma when girls get into mahitaji, hapo ndo naweza tumika vibaya. By the way. Ona yu 2000 nĩ ũtuma ona kelĩ tũkakomwe. Na kai waswa. Kwani wĩtĩkĩla kwa ve ũmwe ũkwĩie? Ciuma syĩ mbiũ. I want to know. Okay, you see mostly father and mother. Purity, wakati uko na hitaji, tuseme umeambia mzae, no atavya daddy, yekala ta backfire, mathe, who is the next katika line yaku ya kwenda ũtethyo? Sasa sana sana wa kimbesa as a girl. Nyie nina thĩna namba ũtavya inyia akwa na ĩthe akwa. Maemetwe mekĩte kũtata mpaka emela. So nina sister mũnene. Okay. Ngamũtavya. Yes. She's married. Yes. So sister akwa namũtavya kĩndũ onetha, ailo ni promise kĩndũ onetha embĩa next month nitafanya. So kũu ndũvĩtũkaa kwa sister mũno. My mom, my sister and my dad. That is your circle. Yeah. Okay. Deborah. Mom, dad, then? Nyie kwakwa, nyie ta nĩ mũndũ. I'm the third born. Na nyie ndi sorry line na inyakwa mũno. Nũndũ inyakwa no struggle. Nũsĩ nĩ na siblings angĩ mevu ĩtina. Kwoou nona ĩtethya siblings asu mevu ĩtina. Nyie nĩtasya. No, yu twasye ta we. Lakini as a friend. Kwoou no nũvikia mabeshte. Ĩĩ, nĩnĩvikia mabeshte mũno. Maka ni support. Na vai amwe mendaa take advantage. Akwĩa ngili ti thĩna. Vetegemea ũndũ ũleelya mwĩĩ. Nyie ndyaĩtya mũndũ above 400. Kwoou 400 maituma ũtũmĩka? Mayĩsa ũtuma nditũmĩka nyie. Okay, ũsu nũvikia mabeshte. Aya, Yolanda, how far do you go, mom? Tukienda hivyo? Mama akisema ni kugumu, next sasa ni rafiki, msichana wa shule. Akisema pia ni ngumu, naenda tu kwa brother. Au tu. You have a brother? Yeah, elder brother. Okay. Au akisema ni ngumu, sasa nakauka hivyo. Hauna mtu? Hapana, sina mtu. Ve mũndũ ũkũmbĩa nĩ vaa nũndũ wa kelĩtu kau kĩo kyako kyatũku. Okay. Enda ũkatwa. No way. Let me hear from the legend. Uka star. Karibia hapa. Ongelelea hapa. Star Mala. Star Mala. Hizi ni ngwangwa. Star Mala, when you are in school like these girls of mine, na kukue kubaya. Umeongea na, yani, wakora nĩ vata wa mbesa, wambĩĩa syĩva kũvoya. Yani, kũmantha ũtethyo. Kwa inyakwa. Mathe akigonga mwamba. Sister. Sister akigonga mwamba, auntie. I have a auntie who is a nurse. Oh, wĩna auntie wĩna kasamo. Wow. Na wĩthaa ũtethekie? Ethaa ntethekie. So ndwavikia rafiki, boyfriend, girlfriend, ex, admirer, sponsor, MP wa kwenu? Sijawahi. Sawa, yu nĩvoya Ngai. This is my wish, eh? I wish mavata menyu maikatume mũvikĩa kwĩsa ũtũmĩka. That's my wish. Because I also have a sister. Sister akwa ambĩte mpaka 10. Na embĩa, by the way, nĩngũitavw'a. Etha ndũndũmĩa maneli. Sasa, yani, embĩa, I have no other option. Yes. So, nye ndũkambĩa vaingwa. Anyway, ndiko na wazazi. Ambĩa wala vainya nethe okĩte. Yeah. Nũndũ nĩwe last born atapata amesaidika. So, tũvoya wĩthĩe within the family na andũ ala matwendeaa ũseo. Of course. Nĩvo syana sitũ ila syĩ sukulu syĩ na mavata, siwĩkata, siũtethekea. Sikesa ũvalũka mokonĩ ma andũ. By the way, yu etu ma, yu mavikĩte vaa, no maendee na ũsoma. Yes. Mainakwata wĩa, masyoka mĩsyĩnĩ, nũseo asyai ma, asyai. Ĩĩ. Ũkethĩa nĩmomanya ũndũ meũtũmĩa, meũsũvĩa etu. Etu ma tene manalikaa mũisyonĩ nũndũ wa kũlea ũsũvĩwa. Yes. Ũmũnthĩ mwĩĩtu wakwa nũne